asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dai nimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunya ng Martes. Kami ang matod kaan barata. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, mga personang nagbayular sa election ban sa Kabikolan o minabot na sa siyam. Sobra sa 17.2 milyon pesos na kantidad kan illegal na droga na kumpiskar kan PNP sa Bicol Region. Mga nagpalista sa early registration sa Albay nasa 37.4% na. PSWDO kan Albay padagos ang preparasyon para sa National Women's Month. Sa lado nasyonal, propestong 200 pesos na aumento sa sweldo, aprobado na kan Kamara de Representantes sa ikaduwang pagbasa. Malacanang siniguro sa CBCP ang transparency sa paggamit kan 2025 national budget. Philippine National Police dai maabot sa punto na mahali sinda bilang deputized agency kan COMELEC dalan sa nagpapadagos na Oplan Katok. Magna Carta of Barangay Health Workers pasado na sa Senado. Canada mapasunod nin retaliatory tariff kontra sa Estados Unidos. Baretang Sports, PBA nakatalaan na magselebrar nin 50th season sa Abril 2025. Ngunyan sa detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Siyam katao na ang nadakop sa 8 kaso nin pagsuway sa election gun ban sa ikatulong simana kan implementasyon kan Police Regional Office 5 sa Kabikolan. Ini ang informasyon na ipinalawas kan Camp Simeon Ola kung saan 4 na mga nagbayular hali sa Albay, mantang Tigsararo man sa Sorsogon, Cam Sur, Cam Norte, asin Masbate. Mayroon na uminabot sa 104 iba-ibang klase nin badil ang voluntaryong isinuko sa pulisya. 42 kani hali sa Camarines Norte, 18 sa Camarines Sur, 17 sa Albay, 10 sa Masbate, 8 sa Sorsogon, 7 sa Catanduanes, asin 2 sa Naga City, kay banan na digdi, ang 58 rounds nin mga bala. Sa ngunyan, mantenidong nakataltag ang 4,124 mga checkpoints sa iba-ibang parte kan Kabikolan para sa saindang istriktong implementasyon kan mga regulasyones may kinaraman sa gun ban. Sobra sa 17.2 milyon pesos na kantidad nin illegal na droga ana kumpiskar kan mga kapulisan sa Police Regional Office 5 sa bulan nin Pebrero o Enero 2025. Sa datos na ipighiras kan komandansya, nasa 119 operasyon na ikinasa na nagresulta sa pagkakadakop ni 120 individual, 20 digdi ang klasipikadong high-value targets, asin ang sanggatos, ang street-level drug personalities. Uminabot man nin sobra sa 2,000
500 na gramo nin shabu, ana kumpiskar asin sobra sa 52 naman na gramo nin marijuana. Siniguro ni PRO5 Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon, na an kasurog kaps an padagos sa saindang anti-drug campaign, katuwang an man lain-lain ahensya kan gobyerno para marealisar ang drug-free sa Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. 37.43% kan mga estudyante ang nag-aprobitsar sa early registration sa Albay. Sigun kay Albay Schools Division Office spokesperson Froilan Tena, pigdalauman na malangkaw pa ang nasabing numero sa mga masunod na aldaw. Pigbabasihan ngunya na datos ang nasa 43,595 mga estudyante sa Albay kada kaaging school year. Katakod kini, piging ganyar ni Tena ang mga magurang na tulos na magpasiring sa mga eskwelahan tanganing maiparestro ang saindang mga aki na malaog sa kindergarten, grade 7, asin senior high school. Mientras tanto, ipiniliwanag ni Tena na importante ang amay na pagpaparesto tanganing mailing kung pira ang fundo na dapat itagama para sa mga estudyante sa probinsya. Sinabi niya na kung iguanin estimated na numero kan mga estudyante sa paagi kan early registration, dakulang tabang ini para sa preparasyon nin mga classroom, mga tukawan, learning materials, asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padagos ang preparasyon kan gobyerno probinsyal kan Albay sa paagi kan Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO para sa selebrasyon kan National Women's Month. Ini para masiguro na may mga aktibidad na gigibuho na magtaonin rekognasyon sa importanteng papel asin kontribusyon kan mga kababaihan sa komunidad, lalo na ang pagtalubo kan probinsya. Nakatalaan na magkaigwanin search for Ginang Albay, Kalipi 2025 sa Marso 20 sa Albay Astrodome sa Legazpi City, asin ang Women's Summit 2025 sa kung sa intatawanin pagmidbid ang mga barangay na may most elected women officials, asin mga babaeng lehislador na may pinakadakol na na-implementar na ordinansa. Iba pa details kan Bareta. Target kan gobyerno probinsyal kan Albay na mapauswag ang ranking sa Cities and Municipalities Competitiveness Index. Ini kasunod ng inibong pagrebisar kan Local Economic Development and Investment Promotion Office sa naginibuan kan Albay mantang pigaaram ang mga lugar na kaipuan pa nin mga pagbabago. Katuwang kay ni ang CMCI focal person asin partner sali sa Department of Trade and Industry pati na Department of Interior and Local Government. Ang CMCI measure local government performance compesto kan 5 pillars o mga harigi na iyo ang economic dynamism, government efficiency, infrastructure, resiliency, asin innovation. Dapat na magkaigwanin tamang protocol asin open dialogue an administrasyon kan Pulangi Community College asin an College Student Council kaini para malinawan an mga bagay-bagay. Ini an kasimbagan sa DCGB News ni PCC Vice President for Administration George Rabe. Makalihis an mga concern na ipinaabot man ni CSC President Aster Napolis manungod sa kawaranin maipresentar na board resolution para sa pagkolekta nin mga school fees. Wara nin transparency kung napapasain ang mga koleksyon taon-taon asin anday na ito turnover na mga record ka nakalihis na CSC officers. Sinabi ni Rabe na bukas ang sa iyang opisina sa anuman na dialogo na ipapaupod kan CSC officers para malinawan ang nasabing issue. Sa lado naman ni PCC Administrator Rosalinda Varquez, siniguro kaini na wara sindanin pigtat
nakatago asin bukas ang sa indang opisina para sa mga kahaputan kan CSE officers manungudigdi sa pagsasabing mariresolber ini sa paay kan tamang paghuroron sa laog mismo kan sa indang eskwelahan. Naging matriumpo ang pagtapos kan 25 mga paraoma hali sa barangay Tabon-Tabon, Daraga Albay sa Erarom kan special program sa Farmers Field School na production of high quality inbred rice on seed certification, farm mechanization and entrepreneurship. Katiwang kanasabing programa na pakusugon ang kakayahan kan mga paraoma sa bagong teknolohiya sa pag-uma asin farm mechanization. Naukudan kan mga ini ang land preparation, land leveling, pagpili nin magayon na rice variety, pagbugtak nin abono, farm mechanization, asin ang post-harvest sa laog kan 17 aldaw bago ini nagtapos sa nasabing programa. Pinanginotan kan TESDA ang ensayo katuwang ang Department of Agriculture asin Albay Provincial Agricultural Office. Nadugangan nin tulo ang bilang kan COVID-19 cases sa Bicol Region. Dahilan kaini uminabot na sa 71,339 ang kabilugan na bilang kanasabing helang sa rehiyon, magpuon kan magbutwa ini. Sa pinakaultimong report kan DOH Bicol, sa tulong panibagong kaso, 2 ang hali sa Legazpi City, Albay, mantang saro man sa Bato, Camarines Sur. Mientras tanto, nasa 886 ang aktibong kaso kan COVID-19. Katakod kaini padagos ang pagirumdom kan DOH sa publiko na magkaigwan ng necessary precautions para protektaran ang sadiri para makalikay sa nasabing helang. Yan ang primero gabdangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Segundo distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo.
Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Inaprobaran kan Kamara de Representantes sa ikaduwang pagbasa ang propestong dagdag na 200 pesos sa daily wage o daily minimum wage. Ang propestong wage hike for Minimum Wage Workers Act o House Bill 11376. Iyon inaprobaran sa session kan Kongreso kasuwapon sa paagi nin Viva Voce voting. Sirarom kang propestong lakdang itataas ang minimum wage kan gabos na mga empleyado sa pribadong sektor anuman ang employment status kini kay bana na ang mga contractual asin subcontractual employees asin nasa agricultural o non-agricultural sector. Tanganing matabangan ang mga sarilit na negosyo, sinda pwedeng magkuanin insentibo na itatao kan Department of Labor and Employment base sa gigibuo na implementing rules and regulation. Ang mga barangay micro-business enterprises exempted man sa sakop kan aumento sa sweldo, ang sistema na masuhay papatawan in multang 100,000 sa good 500,000 pesos o pwedeng makulong nin 2 sa good 4 na taon bago inaprobaran ang propestong lakdang. Sinalidahan kan Kamara ang substitute bill na ipigsumitir kan House Committee on Labor and Employment. Sa original na lakdang, ang ipapautob iyo ang 200 pesos across the board increase sa gabos na empleyado sa pribadong sektor. Nanindugan ang Philippine National Police o PNP na saro man sanaan sa indang kamaubotan kan Commission on Elections o COMELEC asin ini iyoan pagkakaigwanin matrangkilo asin ligtas na 2025 midterm elections. Ini ang sinabi ni PNP spokesperson asin PRO3 Regional Director Police Brigadier General Jean Fajardo matapos magpatanid ang poll body na pwedeng magtanggal ang PNP bilang sa indang deputized agency sa eleksyon kung padagos na ipapautob ang Oplan Katok. Sa katunayan, sigun kay Fajardo, magkakaigwanin pagtiripon ngunya na aldaw ang PNP asin COMELEC para paghurunan ang nasabing issue. Mapaluwasin danin guidelines, sigun pa kay Fajardo, sa pagpapautob kaini para masiguro na dai matatakupan ang diretsyo kan mga namamanwaan. Kasunod kaini siniguro ni Fajardo na masunod ang PNP sa anuman na maging desisyon kan pagtiripon. Enot nang sinabi ni PNP Chief Police General Romel Marbil na malinig ang kamauotan kan Oplan Katok asin ini para makortar ang paglakop kan illegal firearms na pwedeng magamit sa nagraraning eleksyon. Mientras tanto, nagpatanid ang Philippine Chamber of Commerce and Industry kontra sa propesto sa Kamara de Representantes na tauan ng 200 pesos na aumento ang gabos na minimum wage earner sa nasyon dahil makakapila ini sa dakol na negosyo. Ang PCCI, iyong pinakadakulang business organization sa nasyon, inaprobaran kan Kamara de Representantes ang propesto magtaon ng 200 pesos na aumento sa sweldo kan mga minimum wage earners ka nakaaging semana. Para ini maging lay na maobligar sa mga employers na sunodon ini kay puan kay ning pumasar sa Senado asin ipadara sa Malacanang kung saan pwedeng pirmahan ini para maging lay kan presidente.
pabayaan ini asin daing gibuhon asin maging lina ini o direktang kontrol ini asin ni basura. Sinabi kan PCCI na itataong kwenta dapat kan Kamara de Representantes ang pagkwenta kung gurano ang dapat na idagdag sa sweldo kan mga obrero sa Regional Wage Board. Na dit si PCCI President Inonina Mangio sa pigsusulong na lay mananangod sa wage hike sa Kamara de Representantes, sayang ipinaluwanag na mas mahal mabuhay sa mga syudad kaysa sa mga komunidad. Asin may mga probinsya na mas mahal ang gastos kaya ngani may tripartite regional wage board na nagkakwenta kan magkakanigong aumento sa sarong lugar base sa gastos o cost of living duman. Mga micro, small and medium enterprises ang tatamaan dahil mamahal ang gastos ninda sa pasweldo asin mamahal man ang bayadan ninda sa mga pigkukuang goods and services. Pasado na sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan Senado ang propwestong Magna Carta of Barangay Health Workers o BHWs. Nakakuha ang propwestong lay nin 19 na affirmative o pabor. Enot nang sinabi sa Senado na saro sa mga highlights sa propwestong lay, iyo ang marisibinin 3,000 pesos na honoraria ang gabos na registered Barangay Health Workers o BHWs asin 5,000 pesos sa gabos na certified BHWs. Ang magiging pondo iyo ang pag-arambagan kan mga probinsya, syudad o munisipalidad asin mga barangay para sa mga low-income municipalities o third sa good fifth class na padifisilan sa pagtaonin honoraria nakapalaman sa Section 15 kan propwestong lay na national government ang matao nin subsidiya para suportaran ini. Ipinahayag pa na ang 3,000 pesos o 5,000 pesos na minimum honoraria para sa registered as in certified BHWs as in dai pagbabawalan ang mga LGUs na dagdagan ini kung igwaman sa nasindang kapasidad. Siniguro kan Malacanang sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines na magiging silag ang gobyerno sa paggamit kan 2025 national budget. Kasunod ini kan pastoral letter kan Simbahan Katolika kan nakaaging Domingo namin natuyaw sa pigsasabing iskandalosong sala na paggamit kan Fundo Kanasyon asin unquestionabling insertion asin adjustment sa national budget. Inali ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang kaaditan ni Caloocan Bishop asin si BCP President Cardinal Pablo Virgilio David asin siniguro na magiging silag sa publiko asin susug sa lay asin prinsipyo nin marahay na panggugobyerno ang paggamit sa fundo. Sinabi ni Bersamin na dapat tandaan na pigvito ni Presidente Bongbong Marcos ang pinakadakulang kantidad sa istorya ka nasyon asin ninali ang mga dayman kaipuan ng item dahil gusto kaning magamit sa tamaan fundo kan mga namamanuan. Sa katunayan, may mga maigpit na kondisyon bago mailuwas ang fundo tanganing masiguro na susugini sa national na prioridad asin protection kontra sa mga pansadiring intereses kan nagkapipira. Nagsaangat din mga reklamong murder as in frustrated murder ang Philippine National Police. As in National Bureau of Investigation kontra kina dating PCSO General Manager Royina Garma as in dating Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo katakod sa paggadan kay PCSO Board Secretary Wesley Barayuga. Apwera kina Garma as in Leonardo. Kaibahan sa nasa angatanin kaso sa Department of Justice, sina Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza as in Police Informant Nelson Mariano, sarong alias Loloy as in iba pang John Doe. Magigirumduman na nagtestigo sina Mendoza as in Mariano sa pagdangog kan House Squad Committee kan nakaaging taon as in itinuro bilang masterminds sa pagadan kay Barayuga kan taong 2019 sina Garma as in Leonardo. Parehong pinahimutikan ni Garma as in Leonardo ang mga sahot sa mga pagdangog kan komite kan Kamara. Barata hali sa ibang nasyon, inanunsyo kan Canada ang sendang retaliatory tariff kontra sa Estados Unidos. Ang nasabing lakdang iyong pagpuon kan trade war sa pagultanan kan magkataning na nasyon. Sinabi ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau
napapatawan ninda ng 25% ang mga produkto kan Amerika, aro kan serbesa, alak, household appliances, asin mga sporting goods. Dagdag pa ni Trudeau na tinaparansanan ninda ang lakdang na ipinautob kan Estados Unidos kontra sa Canada asin Mexico asin ang dagdag na 10% tarifa sa China. Sinabi pa kan Premier Ministro na rin siya masuko sa paglaban sa mga namamanuaan kini pero nagpatanid ni negatibong kakaampangon ang mga tawong nasa luwas kan kada nasyon. Ang tarifa sa 30 bilyones na kantidad ng mga produkto kan Estados Unidos ipapautob sa aldaw o ngunyan aldaw asin dagdag na 125 bilyones sa 21 aldaw para matawan ng panahon na makapag-adjust ang mga negosyante hali sa Canada. Magagurumduman na kaya ipinautob ni US President Donald Trump ang pagpataw ng mga taripa dahil sa kaaditan kontra sa illegal immigration asin drug trafficking. Baretang Sports, nakatalaan na magselebrar nin 50th season sa Abril ngunya na taon. Ang PBA asin kaibahan sa indang plano iyo ang pagkumpleto kan listahan kan 50 greatest players sa istorya kan Philippine Basketball Association. Ipiglatag ni PBA Commissioner Willie Marshall ang groundwork para sa saron nindang proyekto. Katakod kaini niluwas niya an makumpwesto kan selection panel na pinanginginotan kan 4-time MVP Ramon Fernandez, pag-iriba na sa mga MVP na sina Atoy Ko asin Alan Kaidik. An PBA legends matabang sa pagdeterminar kan 10 na deserving honorees na idudugang sa 40 na greatest players na enot ng pinangaranan kan liga. Apwera kina Fernandez, Ko asin Kaidik, nagabos parte kan PBA's 25 greatest players of all time, parte man kan selection committee, ang mga pangaran na naging testigo kung paano nagdakula ang PBA asin namamayagpag sa paglihis kan mga panahon. Ini kinabibilangan ni dating champion Dante Silverio, dating League Commissioner Reynold Sonny Barrios, dating sports editors Ding Marcelo kan Bulletin, Al Mendoza kan Philippine Daily Inquirer, Philippine Star Sports Editor Nelson Beltran, na iyuman ang presidente kan Philippine Sports Writers Association o PSA asin ang veteranong broadcasters na sina Kinito Henson asin Andy Howe. Ultimo sa detalles kang baretang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Okay na aga sa Indogabos, pati na sa mga parantabay. Northeast monsoon po ang nakapekto sa northern at central Luzon. Easterlies po ang nakapekto sa natatatang bahagi kung sa Tayangay. Unya na Lunes dahil sa easterlies o hangin na nagmumula sa sirangan ng Albay at sinapilot ng Kabikulan. Asahan saan bahagi hanggang sa mapanganuro na kalinitan na may mga isolated na mga pag-uran. Kasi pagkikilat pagdagol do, lalo na unya na hapon na sa expect ako na generally good weather po kita muna na aldaw. Kasi wala po kita nakataas na heavy rainfall warning sa bilog na Kabikulan. Katamtaman sangkot sa makusog na Duros, alis sa northern sirangan ng mga matehan na may hanggang aagot yung temperatura sa Kabikulan maghapon as puon asahan tapuon 24 to 31 degrees Celsius. Ang saldan nagsirang 6:11 in aga as masol na tatsyan ng alas 5:47 ng hapon. At yan lang latest sa review sa weather forecasting ng Pag-asa sa Southern Luzon dan try ang tinarin ng aga sa Indogabos. Yan mga tugang nga detalyas kan mga barata ngunyan na Martes. Sa pag-aragan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ramer Tanay sa Lado Teknikal asin Pag-asa. Kami ang nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Teral na nagsasabing salamat kan sinong pag-antabay. Happy birthday sa muyang pag-iriba. Sa Lado Teknikal, Mr. Ronald Baldo. Sabi yan ni Chip Tech. Ronald Baldo, happy birthday! Baka lamang. Masunod na po si Mr. M.
Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.